আসসালামু আলাইকুম, সবাই কেমন আছেন? আসলে আমার হরিণমা ট্রেলের ব্লগটা আগে দেওয়ার কথা ছিল, বাট কিছু কারণে ফাইলটা ডিলিট হয়ে যায়। সো আজকে আর ওই হরিণমা ট্রেলের ভিডিওটা দিতে পারতেছি না। তো আগে আমি নাপিতের ছেলের জন্য আর পতেঙ্গা সমুদ্র সৈকতের ব্লগটা আগে দিতেছি। আশা করি সবাই নাপিতের ছেলে আর পতেঙ্গা সমুদ্র সৈকতের ব্লগটা দেখবেন, ভালো লাগবে। তো আমার নেক্সট ব্লগটা হরিণমা ট্রেলের ব্লগটা পরে আসতেছে, আশা করি সবাই ওইটাও দেখবেন। ধন্যবাদ সবাইকে। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And গাড়ি দেখে নেমে আমরা নাপিতের ঝর্ণার উদ্দেশ্যে হাঁটা শুরু করলাম। plans through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and আকাশের ভিউটা জাস্ট অসাধারণ ছিল, সেই জন্য ভিডিও না করে পারলাম না, ক্যামেরা বন্দি করে নিলাম। দুইজন স্বাস্থ্যবান তো, আর একজন সামনে অনেক শুকনা, তো এই জন্য তারা আসতে ভয় পায়, সেই জন্য আস্তে আস্তে আসতেছে। আমরা তো ফিট লাগিয়ে চলে এসছি। লাইফ ইজ ওয়ার, জীবন মানে যুদ্ধ। দীর্ঘ 15 থেকে 20 মিনিট হাঁটার পর আমরা প্রথম ঝর্ণায় এসে পৌঁছালাম, নাপিতের ঝর্ণা। এটা আমরা ঘুরে তারপর আমরা দ্বিতীয় ঝর্ণায় থেকে ওঠার চেষ্টা করব। ব্যস্ততার মাঝে হলো আপনাকে আল্লাহ তাআলার হুকুম পালন করতে হবে। আপনার কোন জায়গাতে আছেন ভাই? উঠো উঠো, তুমি উঠো। মাহিমি কি ফ্যাগরেন নাকি? দাঁড়ান দাঁড়ান, না দাঁড়ান দাঁড়ান।
Every little thing you do, it gets me thinking. By another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling for you. For you, for you. Falling for you. For you, for you. Falling for you. For you, for you. Falling for you. All the times with you, they just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't talking sky. আমরা নাবিতে ছোটা ঝর্ণা প্রথমটা এবং সেকেন্ডটা ঘোরার পর নামার সময় আমার কাকারা নামতে পারতেছে না, তাদের অনেক অসুবিধা হচ্ছে, তাই আমি তাদেরকে ক্যামেরাবন্দি করে নিলাম। By another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. নাবিতে ছোটা ঝর্ণা ঘোরার পর আমরা পতঙ্গের উদ্দেশ্যে রওনা হলাম। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. খেমো কেমন কেমন সাবির ভাই কেমন? বাদল তুমি খাও। Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. পতেঙ্গা সমুদ্রের পাড়ে বসে কাঁকড়া থেকেও পেঁয়াজি খাওয়ার মজাই আলাদা। আমার কাছে কাঁকড়া থেকে পেঁয়াজিগুলো বেস্ট ছিল। The globe, trying to protect